ndinibulise ngegama lika Yesu Kristu. What a privilege and honor it is to experience the goodness of the Lord in the land of the living. So ke talk show here to corner of Stunda in Spondo Street. The name of the church is Penal Fellowship. We have a very interesting topic. Siyazi sisuka SALT Conference 2025, and the theme was dunamis, meaning that we felt and we moved in power. Now, sibuyela sihlala phansi, and we are reflecting on what we have experienced with SALT Conference 2025. Once again, we're at corner of Stone and Spondo Street. Let me take this time, ndinibulise ngegama lika Yesu. What an honor and privilege to have you here, and I know that nisiphathele ubungqina obungamandla. Kindly do greet the viewers at home. Igama lami ngulonwabo Yandolo. I'm from eQonce, ndikhulele eQonce, ngizalelwe eQonce. Ndisindisiwe, ndasiphakamisa isandla sami ndamkela uYesu at the age of 16 if ngikhumbula kahle. Apha eBE ndize ngempangelo kusekhaya apha ePenal Fellowship lapho ngicula khona. Wow, that is very nice. You know, I would like us to engage and talk. So that is so much powerful, that is exciting, that we've all learned something out of it. And I think what we have learned here is more than rubies, you know. It says theme to Ibi City Dunamis. Now I'll personally share and say, I learned beyond my own understanding and imagination in the SALT Conference 2025. So I would just like us to reflect and look back. How was SALT Conference 2025? Wow. And the you know, SALT is one of the projects zalapha ecaweni ezinkulu. Yeah. It's one of the projects esijonge numbers zabantu zingena besindiswa bephila abantu because of the SALT Covenant Conference esiyenza every year uqala unyaka bandla lithi make sure bali host lo conference. So it was something like amazing. Abantu baya sindiswa, abantu bayaphila, abantu banobungqina obukhulu kwi-SALT, kukho amandla kwi-SALT. Into yonke uThixo asiprovide ngayo kwi-SALT. So ibi-conference nje eshekisa ezinhlizweni zethu because uThixo uyathetha kuthi singabantwana bakhe. Francisco? Amen. Yeah. Before I talk about the SALT, we talk about another thing now. Because what I understand about the SALT, it is the conference that is to my father, my spiritual father, close to him in his heart. Yeah. That is the SALT conference. We don't have another conference, only this conference of SALT. So on SALT, what I learned, SALT each and every year is working with another way to equip us, that is in the body of Christ and to us as a human being, to ourselves, that is uThixo usenza izinto ezintsha. That is uThixo ndimbonile kulena iSALT esebenza. Otherwise andithi kwi-previous SALT akhange ndimbone. No, ndiwabonile amandla wakhe. But not this year ndimbonile uThixo esebenza esenza into entsha ebomini bam, empilweni yam. That is nguThixo. So injongo yeSALT kahle kahle ukuthi abantu abakude nabadinga kaThixo ukuthi baze kuYesu Kristu. So into endiyithandile ke ngokuba iSALT i-conference ndayibeka ngoba it was abroad. Ngeli hlobo lenobana it's not all about the Penuel members. Even from the people that are coming from outside that are benefiting with this conference. That's what I like about this conference. Thank you. Yeah, inamandla ne. Yazi ndinento ethi mna nyaka na nyaka xa siyazi ukuthi yo iSALT Conference isondele, it's like inhliziyo yakho
uye ilungise ikube kwi-posture right so that uThixo azokwenza le nto funeka eyenzile ngobomi bakho. You know, qho xa besiphuma besisenza ii-testimonies ndithi athi umntu yho ndiphume mhlawumbi uThixo endenzele okuthile nekuthile nekuthile. So ndifuna uthi ke ngoku nicinga ntoni ngale theme besinayo? Siyazi ukuthi dunamis, you know, even the name makes you go like dunamis. So what goes through your head when you think about this? Ivision enhle kangaka iyabekwa ukuthi sibe part of yona. I'm telling you, that in the approach asasisententeni ngoko. Yeah. Ndamva umntana kaThixo eshumayela ethetha eshumayela ilizwi likaThixo that nantsi le ndawo nisekuyo. That was Salt 2018. Wow, and then you then since then every year xa kuthiwa kuzaba kwi-Salt, even inhliziyo yam nje iveske ingathi ayisafiki. What is worse, ndangumsebenzi walapha ecaweni, ndayipart and parcel yezinto ezenzeka apha ePenuel Fellowship. So bendiyazi once ku-preparation for result ingathi ngaske ziforwardwe iintsuku zifike phe, because I know baninzi abantu abazawuncedakala kulaa Salt, baninzi abantu abazawusindiswa kulaa Salt. Ever since ndithi ndasiphakamisa isandla sam when I was 16 kwaphelela apho, my sister. And then uThixo zange ndibe ne-relationship naye, though ndandiyazi if kukho izinto ezinzima ndiguqa ngedolo ndithandaza, but that fire yayingekho. Now ndingenile ku-Penuel Fellowship, ndingenile kwi-Salt, yandithatha mani yandibeka kwenye i-level. So ndayazi uba every time unengxaki uguqa ngedolo uthandaza. So abantu abaninzi bancedakala kulaa Salt, abantu abaninzi bamazi uThixo kulaa Salt, abantu abaninzi imithwalo yabo iyasuswa ayithathele uThixo kuye kulaa Salt. So it's just that power. Yo, inamandla le nto igqiba ithetha. You know, there was someone that said something very profound. Wathi ukubana yena enhlizweni yakhe kuqonda ukuthi when we gather as saints soloko kubekho lo mntu ozothi ubomi bam baguquka ngemini ethile. So uza nalo angle yokuba iSalt yafika nakuwe yatshintsha ubomi bakho, yakubamba ukuba ungohlukani noThixo. Can it just elaborate, Mr. Nsiko, on what we are talking about here? Okay, sisi. I can come in with this Salt. iSalt siswam xa ndiyicacisa kakuhle. iSalt le yalonyaka. I don't know what to say. Because incede abantu, that is isincede spiritually, yasinceda emizimbeni yethu, sancedakala emizimbeni yethu. Because kaloku xa sihamba singabantu sihamba nemizimba ethwele izigulo ngezigulo. You understand? But what I notice in this Salt, all the Salt, but this one ndiphuma nayo. You understand? Because abantu apha into endiyithandayo baphume imizimba yabo iphilile, uThixo ebakhulule ematyathangeni ongendawo nakwizifo ezisibambileyo ezisilathi, I can call it this thing, it's limitation. Umzekelo ufumanise ukuba awunokwazi ufika kulaa ndawo, but uThixo yena ufika kulaa ndawo adlule, because yena ungubani? UnguThixo lo sihamba naye. So ke ngoku lena iSalt ndiyibone mna abantu bekhululeka. You understand? Plus nam ngaphezulu andizishiyi, nam ndibe kwelo qela laba bantu ukukhululeka kwinto mna ebendingayiqondanga, but khandiyinothise ba kwenzeka ntoni, but mna ndithathe ba for granted ba hayi man noba yi-flu. You understand? Kanti asiyoflu, kanti into nje engayazi i-attack nje ethile. You understand? So ndawabona ke ngoku amandla kaThixo. You understand? So that is iSalt inento kwenza like in the body of Christ. That is what I like. Iyasebenza. You understand? That is kwilizwi likaThixo siyafumana. You understand? Nathi ke ngoku esizi congregants ke ngoku ilizwi likaThixo liyasigayida. You understand? Uba masihlale ngolihlobo singabantwana bakaThixo. You understand? Njengoba ithi ilizwi lisitsho ke ngoku pha kwi-Psalms 119 verse 10 lithi phayana umfana wowuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe. Ithi iBhayibhile ngokuziyolisa ngelizwi likaThixo. You understand? Sihlala ngelizwi. You understand? That is, we pray
and read the word. That is, into leyo it sustains us. And to be consistent in this journey of Jesus Christ. It was not a bowl of cherries, this journey. You understand? It needs someone, he take a decision. I said, I will go forward. Yeah. I will walk with Jesus. Yeah. That is our Father and the King is Jesus Christ. Yazi ndinento ethi andithi xa uye endaweni okanye kuye kubekho apho ke wahlangana nabantu khona uye uhlale phansi ureflect uzibuza ukuthi yintoni endiyifundileyo na. Ndiye ndibe nombuzo ewuthi ke mna ke unceda umuntu phaa ekhaya xa isithi andithi misi i-theme yethu ibithetha ngamandla ngepower. So ndinomntu othi how can I activate my spiritual power mna? Ndimvuselela kanjani my spiritual power na wenza njani kwenza njani? Okay, can I come in there? Is wesisi ne ngiyawuva lo mbuzo wakho, you understand? And ndizawungena to equip the saints to the ministry, you understand? That is one. We are praying and fasting. Yeah. That is the things that will keep you and sustain you Yeah. Yeah. in this journey of Jesus Christ. Yeah. Yeah. We pray and fast Yeah. and read the word. Yeah. If we keeping like this, and then we show somebody else, if we can keep like this, we do these things, Yeah. we'll see God and work in your life Yeah. and somebody else's life. To add on Branziko, really, if siyalifunda ilizwi sibe obedient kuThixo, sibe ne gatherings kakhulu apha ecaweni, Yeah. even i-cell groups, even nasemakhaya, Yeah. singabakhuthaza kakhulu ngoba fundela ilizwi ngobunike ubungqina kuthi Yeah. lento ezenzekileyo kuthi that Yeah. uThixo uyanceda. If wamkele uYesu ikakhulu, then ubomi bakho buyawutshintsha. Ungangaboni ngoku, but as in the long run uThixo uzawusoloko engenelela kuwe akuncede only if uyathandaza. But if awuthandazi izinto zawuthanda uba slow. Khumbula Yeah. sithandaza ngegama lika Yesu Kristu thina Yeah. eliphilisayo elitshintsha izinto. Yeah. So ndingayibeka ngolo hlobo. That is profound. You know what? I just love what you just mentioned, both of you. Nithetha into eyi-one, into yokubana to read the word, to build a relationship with the Holy Spirit. So I just want us now to look at the danger of only uba ube ungumntu ozowenza xa ungathi uphakathi kwabantu. That's when you have a relationship with God, but in your secret place then you don't have a relationship with God. So I would just like us to highlight the dangers of that, into yokuba ube ngumzalwane that looks equipped in front of people, but when you turn in your secret place then you are not equipped. How is that dangerous? Let's go, Lord. It is very dangerous, my sister, because, you know, if let's say uza ecaweni qha kuphelele pha uvuthe apha ecaweni, then ngaphandle ulibale ngecawa okanye ulibale ngoThixo, laa nto ingakuthatha ikusqueeze ikucontaine ulibale ngoThixo or ihlabathi likube, because in your closet Yeah. awuthandazi. Yeah. Kwindawo yakho nje eyodwa awuthandazi. So kulula ke ngoku sathana akube ke ngoku. Yeah. Kulula ba enze ahlale nawe apha ecaleni kwakho akubonise izinto ezingezizo, nothi eziyana uzifundayo okanye uzifundiswayo ecaweni okanye lilizwi likaThixo. Yeah. So if uyathandaza maxesha onke, if usoloko umcela uThixo abe ku space sakho maxesha onke, Yeah. usathana ubaleka njengobiza igama lika Yesu Kristu. Yeah. Only if you mean it, Yeah. then ke ngoku uzawubaleka. So it's very dangerous ukuza apha ecaweni qha and then uphume ngaphandle ulibale ngoThixo. Yeah. Then ukhumbule kaloku usathana uze apha uzobulala uzoba, Yeah. uyaqonda, ulisela kahle. And he can deviate what God wants ngobomi bethu, you know.
kuthiwa his mandate is to come, steal and destroy. So meaning that ungaba nkenenkene to a point where he can steal everything of wena, and angakuba even not only tangible things ezibambeka ngezandla, but angaba umntu wakho wangaphakathi, and then ungabikho lento, ungabi yilento bekunqwenela uba ufanele uba yiyo. And yingozi lando, meaning that we are stopping the mandate of God. Over to you, Mr. Nsiko. Okay, Sisi, can you get a plain down? It is dangerous, Yona, when you are praying when you're in the midst of your brethren. That is, it's true. One thing that I noticed, ne, it is utata ebethetha uthi abanye uThixo bengekafiki nasezindlini uSathane uzawuliba elilizwi lishunyayela ligqitywa shunyayelwa apha. That is kwenzeka lonto ke ngoku sisi ne. And then when you reach at your house or your closest, you have to pray there. You understand? You have your own times of praying. That's what I understand. Then when we come in this place, you understand? That is ke ngoku apha we come as together, that to get the agreement. That what I understand, we will come here. That thing that you eat there during the week, when we come this place, you demonstrate that thing. But now you have nothing you do there, you did there at your house. You just sit and talk and forget about praying, forget about reading the word. What is happening now? Something now. Yeah, shrink. Yes. Yes, we're just having a conversation. Yes, yes. It's not an interview. You are making me think, Ukubana, the importance of always going back home and reflecting on what you have learned. Like, and and then you look at what you have learned, and so that it can also equip you. Yes, igqithile. That minimizes growth. So let us just talk about that importance of always reflecting. You know, sometimes you are tired. You're coming from church and you just don't want to like reflect or think about but let us now talk, why is it important to do that? Why kubalulekile to always reflect as a Christian? Yenza ntoni kuwe wena? You know, inintsi into yenzayo system pho. You know, when you reflect kwilizwi okanye kwiservice obukuyo, laa nto iyakukhuthaza that uThixo uyasithembisa kwiinto ezininzi. Kwafuneka uhlale yazi uThixo ukhona, that ngayibeka kanjani, that zininzi into esizilindeleyo kuye, spiritual gifts, i-freedom kubomi bethu, nezinye. So if sihlala phansi sikhumbule ba thina singabantwana bakabani, singabantwana bakaThixo thina osithembisileyo ba konke kuyakwenzeka ngegama lika Yesu Kristu. So if soloko sihleli sicinga ba okay, uba ungumncedi wethu, uba usenzela yonke into, and he is able ba asenzele yonke into. So xa sihleli phansi siyazi ba siyathandaza thina, siyayazi ba zininzi into esizilindileyo nesingaphezulu kwezi sizicingayo for ubomi bethu. Amen. Okay. Sisi, unobangela wento bana to when we come back at home, when we go back at home, ne, we read the word. We have to make sure that something was preached here. You understand? To make sure myself, and then to get more understanding of the word. Yeah. What God was saying. Yeah. To my life, not to somebody else now. Personally, when you are at home, what God was saying to me on this day, you understand? That is, He teach me a new things every day. We have to go and read the word so that we can be equipped by the word and get the knowledge of the word. You understand? If you are not reading the word, you are not getting these things. You must have the spirit of wisdom. It's very important. Number two, you must have the spirit of discerned spirits. That is, it's not easy, these things to understand, to discern spirits.
Some spirits are not coming from God. Some spirits are coming from devil. But when you look, it's like those spirits, it is coming from God. But when you have that spirit of discern, you know this one, it was not. Yeah. We know that he is all knowing and he's all powerful and he's omnipresent. Yena uyinto yonke. Ne? So that makes me think back with dunamis, meaning that yonke, everything that he does it in power. So now I want us to break it down a bit. Ne? We're just gonna simplify it, but I want us to break it down a bit. When we are talking about the dunamis of God and his power, I want us to mention his protection, the protection of God in our lives, because he does that, what, through his power, that even now, up, it's because of his what? His Power, protection yes. and his power. So I just want us to just highlight a bit of the Lord's protection. You are here today because he has he has protected you until this far. Uthini kumntu phaa ekhaya? Ithi mna sisi pha ekhaya, God of healing. That is God of healing. That is God of protection. That is God. We're talking about God here. We're not talking about anything. That is God. Forgiveness. That is God. That is our God. You understand? God to correct us with the word of God. There's nothing else. He corrects us with the word of God because we are the human being. We cannot run away about that. God is correcting us about the word of God. You know, when the word of God was preached everywhere, it was the purpose of that word on that time. You are not mistaken when you are there. You're there. He knows God, the purpose, why he put you there. You know, uThixo will preserve us from harm, ne? But that doesn't mean ba akuzokwenzeka nto asizofika asizodibana nenhlungu nezinye izinto, but uzawungena nathi through. Ndingakuthatha ndibuyisele kubomi bami kancinci. You know, xa ukhula ungumntana udibana nento ezininzi. Yeah. Sometimes along this journey of life wohlukana nabantu abathandayo, wohlukana nabazali, wohlukana nezihlobo, abantu abaclose kuwe, whereby ubhekabheka uqomba ndiyaphi ke ngoku kuthini. But if uyazi ba unomlamleli wakho, kukho uThixo kuwe ebomini bakho, zininzi into ozawugqitha kuzo, zininzi into uThixo azawukhusela kuzo. Omnye umuntu ebengasoza kwazi like ukhusela kwezo zinto ezo, even utata wakho, but uThixo yena ngokunokwakhe uyakwazi ukugqithisa kuzo zonke ezi usathana azibekileyo phambi kwakhe, esithi soze umbone u2025 xa una 20 ngoku ungenabo abazali. So uThixo uthatha sibeke from way back 20 years ago ndiselapha nangoku. Ifather figure into endandiyinida, umama into endandiyinida, but uThixo soloko ekhona abanye abantu ababekayo around. Abe ngumama uzathi mntanam lena into sohamba ngohlobo, thandaza, ayikho enye into ezakunceda. Thandaza noba ayenzi sense ngoku, but thandaza, uThixo uzakunceda, uThixo uzakukhusela. So ezinye izinto ezisenze salapha kulona unyaka ka2025 ngamandla kaThixo. It's the Power. power of God. Dunamis. Dunamis. Would you like to add on that before we move? Dunamis power. Yo. Hey. Dunamis power. I am not talking about something that I don't know. I know the dunamis power. The dunamis power is within, is among us, is within us, the dunamis power. But he needs you to activate. If you are not activating this power, you're not going to go, you don't know you have this power or you don't have. You understand? You have to activate this power by reading the word and praying. You understand? And get knowledge of the word. Get more understanding of the word. When you understand the word, you will know, as the word of God says, when the false prophet come
they will come on this world. Yeah. They will deceive many people Yeah. than before. You understand? Yeah. But Amen. when you have a wise man, you read the word, Amen. then the Holy Spirit is helping you. Yeah. When someone is propheting or whatever is doing, if it's a false prophet, when you watch that person that the Spirit is talking to you, Amen. say, no, it was not right. Yeah. And then you keep quiet. Yeah. You go Yeah, out in that place. discern. Myself. Yeah. I go out in that place. Yeah. I no longer belong. I'm not belonging there. Amen. The Wow. place of magics. Hey, utodibana magic. You know what? Since we are talking about dunamis, Yes. I would just like us to highlight abantu bangenile ngezidingo. Ene singabantu sidlule ezintweni ngezinto. So ndizomane ndifuna si highlight Yes. a few things and then just comment on it. Mhlambi omnye ungena under ungena ebukhoneni bukaThixo engena nenhliziyo yokuxola okanye omnye acinge nokuba akaxolelwanga nguThixo. But now dunamis, you can also use the power of God for forgiveness in your life, forgiveness nakabanye abantu mhlambi that I have done you wrong, forgiveness nje in your journey and how you lived your life. Let us just talk about the power of forgiveness as well. And to take. Yeah, let me get it. Okay, Mama. I want to speak something here. Before the conference starts, I have another guy at work. We have a conversation. Sometimes I preach, and then some other people, they are, most at work. There are some that are listening. There are some that they will talking some other things. You understand? Then I said, my heart, let me go to this guy and ask. I didn't do anything wrong to him, but I look at him. It was not right. It was not right towards me. So I said myself, let me go to him and ask for forgiveness. I go to him. And I call him, come here, my brother. You understand? That man, you understand? Because I don't know, I didn't do anything that was wrong, but my spirit, something say to me in my spirit, let me do this. Because I know now, that is our conference now is starting now. So I don't want things keeping something in my heart, because what I understand, when you are keeping someone in your heart, you forget about your blessings. Yeah. That's what I understand with the word of God. That tells me. You understand? You have to forgive anyone that you have a problem. In previous says, I have this family that is in Tanzania where I grew. We have something there. That family, their son, he killed somebody else. And now in the area, all these things they put now, it was me who did this thing. But I was not there in that place of that incident. I was not there. And then I have this anger in my heart. They want to put me in a prison because I come from a poor family. Because his father, he's got a bus. Now it's a rich family, that family. So my family have nothing. So only person that he must go rot in jail is me. You know what? What God, I saw God was working. Yeah. Ndifuna siphinde nje kakuhle. Uthi wanikwa ityala ongalaziyo. Yes. Kwathiwa ubulele umuntu ube Yes. ungambulelanga. I was not there. Uwe ungayazi noyazi loo nto. I don't know. So enhlizweni yakho yakwenza ube nesichiba loo nto. Yes. Okay, simamele emakhaya. Ndaba nesichiba towards la family. Amen. La family yakwaMatiti. You understand? Now, as iminyaka ihamba, uThixo wathetha kum, wathi kuthandazwe ecaweni ba icela uxolele ifamily yakaMatiti because abayazi into ebabeyenza kuwe wena ungumntana wami.
so that you can receive my blessings. Ndavuka ke ngoku kwelinye icala bendilele kwelinye icala ke ngoku ndavuka ndaphakamisa idlanza ndazinyusa phezulu ndayikhwaza la family ndayikhwaza ne-surname yayo ukuba ndiyabaxolela mna bani kabani ndathi yonke la family andinanto yokwenza nayo noba ndidibana nabo phi I greet them ndidlule nangoku I don't have a problem with them. If I pass, I just greet them and then I pass. Now the ladies now, they call me now, they want to speak to me. I speak with them. I don't have nothing with that family. You understand? Because it was something that the area, because Yeah. of I come from a poor family. Yeah. Now, someone when he's poor, he must rot in jail in this world. I'm not the person of this world. I am the child of God. Amen. I see God was working, even in the court, God was working Yeah. Amen. with another way that I didn't see. The prosecutor, everything, they see, man, no. This guy, no, I don't know anything innocent. about this Akho thing. ndayazi. I said, go. Uthi amandla kaThixo uthi sowutyholwa ufake emngqunyweni ufake emlilweni uye abe khona yena akothule akuprotect loo nto ithethayo ukuthi Amen. wafunda ukuthi nawe mawuxole even wawufakwe emlilweni ungenzanga nto kodwa wakwazi uba afike yena abe akombathise ngamandla Amen. nawe wafunda ukuba umxolele omnye umntu. Wow. Wow. Ikhona into ezibandihleli ndiyicinga kule ndaba yethu, kule ndaba yase-Penwell Fellowship ne-conference, Salt Covenant Conference. Always kukho amandla pha. Yeah. Sawusoloko ndireflector because ndisibonile isandla sikaThixo kwi-conference ezinintsi ebomini bam. Yeah. You know ezinye izinto ungacimba zincinci uThixo Yeah. azenzayo kanti izinto ezinkulu kakhulu. Ndikhumbula umpostile ikhona umzekelo wayethanda uwenza esecampini that andikhumbuli kakuhle but singathi yibhotile engaka squeeze bottle samanzi ekwakufuneka sigcinile yonke into kwakufuneka beyigcinile xa bebuyela back apho balala khona that wayilahla le bottle now uyayazi buzaba sengxakini. So for that bottle ba ayifumana abuyele nayo ecampini engabikho sengxakini wathandaza wayifumana la bottle. Now ndizama ukuthi andisakhumbuli kophi unyaka ile conference but into endandiyazi ba ndinesisu esindiphethe for iminyaka. I think sisisu that was meant for undibulala eso because sasifika seasonally sifike every 3 months sifike kum sizawundibamba 24 hours sasindenza uba ndoyike ndibe rongo ndibe yenye into nje and ndandingakwazi uncedakala ndingene kuzo zonke iindawo ndikhuphe imali. Now there was this day ndilapha ecaweni ngabo 2018 so ndisandofika athi umama epreacher athi you know ezinye izinto bazalwane bam akufunekanga uzinike nembeko uphakame ulele xa uathekwa just thandaza right there ulele usozela uzambona uThixo uzawufika ngela xesha. You know I think uSatan wayefuna uprova laa nto ithethiweyo ngumama umfundisi earlier. Safike esasisu ndisigqibele kudala I know esasisu ufika kwaso ndizawuma ngenyawo ngobusuku. You know Sisidimpo ndawabona amandla kaThixo pha kwezanto xa ungenayo uThixo uyazi uba mawuthini and uSathane uthatha iadvantage yaloo nto leyo uyayazi ubuza kunyuka eseklisa because of awuthandaza ulibiza igama likaYesu Kristu. Now ndisalela indinjalo ndasiva nasi sisiza and I know sizandibamba up until tomorrow morning ngo-3 siyawundiyeka. It's like a form of ibhola apha ngaphakathi. If ndilala kule position siyaguquka nayo iyawa. If ndilala ngesisu iyalipress, if ndimile ihlala right here. So ndakhumbula uba umama ebethini right then ndathi ba ngegama likaYesu Kristu esi sisu andisifuni kum masihambe sibuyele kumntu waso masihambe sibuyele kule ndawo sibhilonga kuyo nothi kum ndingumntana kaThixo. Safada right there sahamba up until today it's 6 years now. Zange kube khona into engathi iyanthreatenisha edibene nesisu. So iSalt conference yase-Penwell Fellowship inezinto ezininzi ezenzayo ebomini nothi
kum ndodwa, and I believe kubazalwane bebelapha ngoku kuleni conference 2 weeks back bancedakela abaninzi basindisiwe abaninzi bayazi ba indawo yobalekela nguYesu. So indaba ye-conference ndikhumbuza into ezininzi nje. Yeah. Yeah. Amen. Amen. That is powerful. Would you like to also say something? Yes, I want to add something. You see, uMateyu uthi ne, uthi bazanithatha banisfe ezinkundleni zamatyala. Yeah. Uthi ke ngoku zeningabi nawari, Yeah. zeningabi naxhala. Uthi mna ngelo xesha uthi ndoninika emani kuthethe, which is ke ngoku ndikhumbula eli lizwi, you understand, because ezi zinto zithethiwe, you understand, kwilizwi likaThixo ukuba ziza kwenzeka, you understand. Xa zisenzeka ke ngoku thina masingabi naxhala, masazi ukuba uYesu esihamba naye, uThixo esihamba naye uzasikhupha, uzasikhulula kuzo. It was not meant for us. Yeah. That's what I understand. Wow, it was not meant for us. Yes. You know what? Any zinto that we normally take light is uye ungene ebukhoneni bukaThixo, uye unkenenkene ungahambi kakuhle. Let us not run away from that. Ube ungekho kwindawo oqonda ba nawe unganqwenela ukuthi ube kuyo. Ne? So iye idinge lando amandla kaThixo. Amen. Correct? Yes. Ndifuna sithethe ke ngoku about the dunamis, the correction of God, the power of correction of God in an individual's life. Ndingene ndinemitholo yam na, Yes. and imitholo yam ebengaqondi noba ndiyafuna ulungiseka kuyo. You understand? But amandla kaThixo yabangawo andilungisayo. So let us just talk about that and your own experience about God forgiving you, your own experience about the power of correction just in your life. You know, zininzi into ezisikhula esidibana nazo. Zininzi into ezisiconfusayo apha ebomini. Hence benshilo before that some of us sihlukene nabazali sisebancinci. Now laa nto ikwenze ube nabazali abanintsi apha esitratweni, ube ne-friends ezinintsi apha esitratweni, and most of the time abapha ngaphandle bafuna uhambe le ndlela uyihambayo. If ulilela to this guy or a friend, uzawubeka apha a bottle of whiskey athi kuzaba right. Now kuzawufika omnye athi thandaza ndoda kuzaba right agqithe. Now uhlele ukulo confusion, obvious banintsi abaza kubizela kwicala labo lasestratweni serong. Now as ukhula zinintsi izinto ongazenzi right ocimba uzenza right, because awukho under la protection of God. Akukho zinceku zilapha ecaleni kwakho kanye abantwana bakaThixo abazathi mzalwane suhamba ngale ndlela. You know, singabantwana bakaThixo siyagayidana thina, siyathandana, sifundiswa loo nto leyo ba if ubona umzalwane wakho ephuma ecaleni umbizele ecaleni uthi mzalwane masithandaze lena indlela uyihambayo noko uyayiqonda, then ibuye nithandaze nomzalwane wakho, at least uphinde ubuyele endleleni. So as sikhula sidibana nezinto ezininzi challenges ezikulidishela sometimes uqoma nansi indlela engathi lula. Let me go ndiyophatha neetshomi zam, let me go ndiyothanda amalady neetshomi zam, let me go ndenze zonke izinto nje ezingekho right ezilidishela deep ezingxakini. Now ubuyela back kuwe, so when ke ngoku unala relationship noThixo zininzi into kunyibilike kuzo, singena kuyo sinemithwalo emininzi, singena uqomba wow Thixo ndizawuyenza njani lena into because of andiphangeli, ndizawuyenza njani le nto because of namatyala amaninzi, ndizawuyenza njani le into because of inintsi into engekho, banintsi abantu endibamoshileyo, banintsi abantwana nabantu endibakhalisileyo. Yeah, understand. Now xa sisebukhweni bukaThixo, uThixo uyasizama ngezanto, ezinye sizibona sezisukile, ezinye siyadilishana nazo, siyaqina because siyathandaza.
because sithenjisiwe uba zonke ziza kwenzeka egameni likaYesu. If siyacela siyaguqa ngeentliziyo zethu, uThixo uzasithathela imithwalo yethu kuye. Romans 8 uthi 8 verse 8, those who are in the flesh, they will never satisfy God. Romans 8 verse 26 uthi siyathandaza ngezincingo ezingathethekiyo. You understand? Now, le verse ithi ke ngokuthi, sometimes we are praying but we don't know what we are praying for, but the spirit that is with us. You understand? Now, then ke ngoku siza kuthi ke ngoku as i-Salt Conference and yintoni eyenzileyo kum. You understand? Which is ke ngoku is personal, which is good, is right. You understand? I-Salt ka 2025 mna ndiyabulela nge-dunamis power Amen. ethe yasebenza ebomini bam. Amen. Ndiwabonile amandla, andithi ndiwabone next door, ndithetha ngam. Amandla ndiwabone kum edunamis power. Xa bendifika apha iveki yonke iindlebe zam zivalekile, but ngolosithathu into eyenzekileyo wenzekile ummangaliso kaThixo empilweni yam. Xa kuthiwa masibeke idlanza zethu entloko kuzawubalwa u5, wabalwa u5 wagqithwa ndabeka idlanza. Mna ndive ngento esithi gqa nje up kanti kuvuleka kwendlebe zam. Mna khange ndiyinothisa, but njengoba zivalekile nje iindlebe zam ndiyakuva xa uthetha nam, not that babe zivalekile uba andikuva, but andiyazi uba bekusenzeka ntoni, but ikhona nje into uyayazi ongendawo yena uba ebesenza ntoni. Mhlawumbi befuna uba ndingava uba kuthwani, umzekelo njengoba kushunyayelwa, because kaloku ilizwi leyona nto i-keep us to sibheke phambili nempilo yobuKrestu. You understand? So ilizwi libalulekile. That's why sometimes I read the word, I try to I analyze the way I understand myself. And then if I'm not good to analyze that word, but I know there is a someone that is over than me, then he will analyze the way now my eyes are open, my spiritual eyes are open, my spiritual ears are open now. Okay, it is this says this place. Okay, I get it, that thing. I grab it, I put it in my pocket. Wow. Yazi sendihleli apha ke ngoku mna sendicinga nto ndicinga uSalt Conference 2026. Amen. Sendihleli apha. Bendifuna uxolo siswam ngokukhoza, bendifuna ueda kule nto uBrantsiko ayithethayo. Yeah. Really ongendawo uhleli nje uneplans ngabantwana bakaThixo, ufuna uba attacker all the time. Unikhumbuza my brother le nto ayithethayo yakhe yendlebe. Ukhona umnyaka zakhe zavaleka zam. If ulapho ophanga semnyango uyathetha ndizakuva uyathetha, but yes andikuva ubuthini. And laa nto ndayizulisela ixesha elinintsi, andifuna abantu bandibone or bayazi ba ndine-problem yendlebe zombini while ndilapha ecaweni. But hey, there's one time that oh no, this is enough. Ayikho right le nto iyenzekayo kum ukhona. So ndathandaza ngayo loo nto leyo, ndathandaza zayithetha ixesha elide. I think it was 2 months kusenzeka loo nto leyo. Ndiyayazi yayi-attack yongendawo. Ndathandaza nje bawo, ndihlele endlini ndilapha ecaweni bawo ngegama likaYesu Kristu. Ndimncinci kakhulu for uba kanti ndisene-problem yendlebe. uThixo wayiva imithandazo yam. Ndisitsho zinintsi izinto ezenzekayo ebomini bethu ezisikhula ezifuna nje amandla kaThixo, then ziyenzeka. Okay. Amen. Just before we close it all, I would like you describe your personal experience at Salt Conference 2025. We know the theme was dunamis, but I would just like us to close and just say one word of your personal experience. Just nje. 2025, one word. Jesus.
Uh, Yeah, when I analyze this conference of 2025 myself, Yeah. it was the now God, it was helping us to in the body of Christ as the whole. I understand. And also he came to us physically. I understand. Yeah. Physically, in our bodies, we have something, but I understand now. In the body of Christ, that is, we get a profit. Yeah. Yeah. In our bodies, we get a healing that we need that healing in our bodies in 2025. That is, and the miracles were happened in this 2025. Yeah. That was three things that I analyzed. I said, salt covenant in 2025, it was the dunamis power. It was not just a dunamis power, outpouring the power. Yeah. That is, I saw these things with my eyes. Yeah. We are not talking about the things that were some to another place that Yeah. I see this place with my own eyes here in Penuel Fellowship. Where Yeah. happened here, not another place. Wow. Yes. And what is your? it was really indeed a dunamis power. Yeah. You know, there's prophet ebelapha siyamazi wonke. Yeah. You know, umentione into A1, zininzi but I'll highlight A1. Uthe in 6 months, izinto zizakwenzeka apha Hallelujah, ePenuel hallelujah. kubantwana basePenuel Fellowship ababeliever kuYesu Kristu waseNazaretha. Yeah, singaba sikhona wedding bells esizayo na. You know, abantwana balapha bonke, I mean everyone, abantwana abancinci, ininzi into zakwenzeka kulonyaka. In 6 months, watch and learn. Amen. That's it. Dunamis In power. 6 months, In 6 dunamis months, power. dunamis power. Amen. You know what? Just before we close, there's other one. I can't see highlight. The one besi ibi summit ngayo. Remember, there were very important things besifundiswa. Besifundiswa about servanthood. You know, I would just like you to just take us back on that. Okay. Uba, what is your take? Because Nandinendweti, I've learned so much from that, and understanding what our duty as Christians is to multiply, and our duty is to be children in the house of the Lord, and understanding ukuthi why we are called for such a time as this to serve the Lord. What is your take, Ukla Summit? And yes, and only in the body of Christ, it was so beautiful. Oh, it was so wonderful and amazing in the body of Christ. That thing of serving, that summit, it teaches me something that we're forgetting. You understand? How to serve as the men of God to the house of God. You understand? As we are serving. You understand? Now, it teaches us the new things. It was not new things. It was the old things. But we were not in the line. Just now, the Father was talking here. It was aligning us with servinghood. You understand? What we must do when we are serving. We must serve the men of God with all our hearts. And we must serve God. We must serve God. You understand? Each and every time. You see, you know what? I have something that is in my heart. You see, you know what? God in me, it is the first priority in me. Yeah. I say to anyone, I said to somebody else, God is not the first priority to you. I understand that. But myself, God is the first priority. Why I say this? When is the soul covenant starting? I make sure I took a leave because I want to put my hands on here. Yeah. I don't want to miss anything here. You understand? As the conference is starting, until I want to start and finish, because you are the first and the last. Those who will be the last will be the first, as the word of God it says so. Yeah.
Oh, I like the fact that especially apha ekhaya Penwell Fellowship, akho umuntu ungasebenziyo apha ekhaya. I think indlela esifundiswe satishwa ngayo that thina sizi-servant sikaThixo. Now sikwindlu kaThixo apha. Sinabantwana at the age of 8 sebeqalisa usebenza. Seba behind the camera. Zizinto esizifundiswayo ngutata wethu apha ecaweni. Up to age ephaphezulu. Wonke umuntu lapho ubusy. Not only usebenza In the for church. ibandla in the church, Yeah, but usebenzela uThixo, Yeah. usebenza na outside. You Yeah. see, so siphiwe lo mandla, siphiwe lo nyweba, sifundiswa ngendlela right, as well as sihloniphe umpostile, sihloniphe Elders. umama, sihloniphe wonke umuntu nje. Amen. And yazi kukho something that was highlighted endiye ndayithanda kuthiwa rebuking that spirit sokuba when ubize my son or my daughter kumuntu omdala. It was very interesting, yabo. So it was just equipping the body of Christ. And just before we close, would you like to say anything to the viewers at home? I like to say anything myself to the viewers at home. Thank you for listening us. We were talking in podcast today about the things in the body of Christ. Only thing that we talking about here is Jesus Christ, is the King of Kings, is the Lord of Lords, he's the Messiah, he's the Lamb of God, he's everything to us. His omnipresence is everywhere. That is, I'm talking about God. I'm talking about the dunamis power. Dunamis power I saw with my own eyes. I'm not talking about something that I don't know. I talking about the dunamis power in the conference that recently. But I say, God, you do another thing in our lives. I say, thank you, Lord. Amen. Amen. Kwi-viewers emakhaya nzathi uThixo ungumncedi. Yeah. Masibalekele kuye. Yeah. Masingabalekele ebantwini. Yeah. Abantu bazawuhamba bethethana ngathi abantu soze basincede, but only Jesus ozawukwazi usinceda. Kuphelele apho, siyabulela kwi-viewers emakhaya. Sicela kwi-Salt 2026 besithethe enye into. sabe sithethe enye into and siyani-invite emakhaya, so join us kulo nyaka kuzayo ku-Salt 2026. Mna before we close ne ndizawufuna le ibe lapha le nto ndizoyithetha. Alright. Ku-Soul 2026 ndicela une-interviewa nomama. Amen. Amen. Inkulu le nto ithethayo. Amen. Inkulu ke le nto ithethayo. You know Amen. ke uThixo seyenzile. Amen. Usi-interviewa nomama apha ecaleni kwakho. Amen. Amen. Sicela nawe usi-interviewe notata apha ecaleni kwakho. Amen. 2026. 2026. Couples. I'm not coming alone here. All right. We're at corner of Strondale, and Sponda Street. The name of the church is Penwell Fellowship, meaning you shall never see the face of God and remain the same again. One thing I can tell you is it's all about Jesus. It's all about his glory. It's all about building the relationship with God. And it's all about equipping you to really understand the reason that uphila emhlabeni namhlanje. Kindly note, siyakhonza ke ngomso, siyangena ngo-10 o'clock ekseni. We'd love to see you here. Once again, I will say we would love to see you here. Come and fellowship with us. We'd love to see you here. Bring your family, bring your friend, and surely you will never be in the presence of the Lord and remain the same again. Ndiye ndithi ke xa ndithetha, yanguThixo umfumane safumaneka. Usahlele ehlalweni sakhe sobukhosi, uyabusa, same time, same place. God bless you.